Чүгле бо Тожу кожуунда-даа эвес, бүдүн Тывавыста аң-меңивистиң сөөк-даяа шупту бар чүве, бо черлерге ана бо кажыывыс аан. Шээр малывыстың кажыктары кайы хире көвей. Оларны чүге чазап болбазыл? Бистерде материал бар-дыр. Ам ону маа чүгле сайзырадыр изиг-күзел, ындыг улустарны база мону хөгжүдер деп база мындыг сорулга салып алган мен. Бодум сактып кээримге-ле, ада-ием болза малчын, көшкүн малчын улус чораан. Ачам бичиимде-ле аъттың дериг-херекселин меңээ ынчаан айтып бээр турган. Бо болза колун-дур, бо эзерниң болза эзеңги-дир, бо чонак-тыр, бо черлерниң шуптузун болза ынчалдыр айтып берип турган. Бо бичиимден тура сактып кээримге, ачам өшкүнүң мыйызын кезип алгаштың, ооң-биле ону изиг демирге изиткештиң болза, ынчалдыр чазап, шеверлеп алгаштың, ону болза кижен-даа деги кылдыр, чок болза чуларның узун-тонунуң дегин-даа мыйыс, өшкү мыйызы-биле ынчаан кылыр турган. Ону дыка сонуургап, бичии кижи ону сагыжымда ынчаан артып каан черлерим ол болуп турар. Ачавыс Кина Лопаа Севен Чүгүрүк-оолович дээр. Ававыс бистер дыка бичии турувуста чок апарган. Дуңмавыс Эдик 2 харлыг болган. Оон Эдиктен улуг дуңмам 9 харлыг болган, мен 12 харлыг. Оон акывыс 16, эң улуг акывыс 18 харлыг турган. Ынчалдыр ачавыс бисти эктивистен элетпейн, хырнывыстан аштатпайн, мал-маганныг болгаш бистерни мынчаар азырап өстүрүп каан. Бичии турумда-ла бистиң аалывыс чанындан база чылгылар эртер, ол чылгыларны база дыка чарашсынып көөр турган мен. Оон оларның киштээрин чарашсынып, бүгү ол мээң бо харын сонуургалым олуруп, ой, бо аът деп чүве хөлге дыка чараш боор-дур деп чүвени база ынчан база пластилин-биле оларны кылып алгаштың база, доңуруп алгаштың база ойнаар турган мен. 86 чылда бээр Тожу кожуунга кээп, Алзас школазынга ажылдай бергенимде, дуңмам 11 классты маңаа дооскан, мээң чанымга. 11 класс дооскаштың, Кызылга кыштап чоруурумда, Салчак Иван Чамзоевич, ам ол Чамзоевичиге ужуражы берген мен. Кудумчу: «Ой, силер Салчак Иван Чамзоевич силер бе?» – дээримге, «Ийе». Мен танып каайн мен, бо артымдан кудумчуга эртип чыткаштың. Сен ол Сендирге, Кызылга. «Ой, ындыг болза, мен мындыг-мындыг, бо Красноярскының мындыг художественный институдунче өөренир мындыг күзелим бар» – дийин, мындыг Чамзоевич, кандыг чүү деп сүмелээр силер дээримге. «Чок, сен ам ынаар ындыг эвес. Сен бо Кызылдың уран чүүл училищезинден эгелеп ал. Оон соонда дараазында чоруп, ынчалдыр өзүп чоруй баар сен» деп турар. Солун көргештиң, «Шын» солун чорбас, «Шын» солундан чарлал бар, Кызылдың уран чүүл училищезинче ындыг набор чарлап каан. Рисуноктуң-даа, мындыг живопистиң-даа, мындыг композицияның-даа, ол үлүг чертимниң мындыг эки мындыг чадаларын эки билбес кижи кире берген мен. Дужаап кире бээримге, бистерни бир дугаар курска база бистиң аравыста ам чок Ховалыг Владимир Агролович база бистерни хүлээп алган чүве, бистиң бөлүктү. Дипломный ажылды 98 чылда. Живопись, бүдүн композиция, живопись «Освящение Аржаана», чедиишкинниг дужаап алган мен 5-ке. Оо дээштиң, бодум чоруп өзүп кээн-дир мен аа дээштиң. Ам ынчан өөредип турганын дыка эки, ынчалдыр харын улуу черге чедир мөгейип-дир башкыларынга база. Оон 2004 чылда Санкт-Петербургтуң ол күрүне университеди, технология, дизайн университединче кирип алгаш, өөренип чорупкан. Институт прикладного искусства малочисленных народов деп ындыг аттыг турган. Бичиимде тургаштың бо угбаларымга мен Ленинградка өөренир мен деп турган мен. Ынчан база директори Персонадзе Борис Варламович деп турар, ындыг грузин, ындыг директор, дыка шыңгыы директор турду. Ынчан бакалавриатты база кызыл диплом-биле дооскан мен. Ынчан бакалавриаттың дооскан үемде ол дипломный ажылымның темазы база «Шагаа. Тывинский Новый год» деп турар темага база ындыг триптих панно, декоративное панно база для художественного оформления современного интерьера деп каан ындыг база ындыг проект. База сөөктен чүгле ол чаа ындыг панно, ындыг плоскостной болуп турар. Ында база ындыг центральная часть, правая часть, левая часть, триптих, ындыг триптих. Кожа, ам үш аңгы материалды холуп турар. Кеш, кожа, сөөк, оон ыяш, ынчалдыр база. Ындыг ажыл кылган мен база ол бакалавриаттың. Меня зовут Жалилов Руслан. Я являюсь художником-бутафором Государственного академического русского драматического театра в городе Якутске. Образование у меня магистр декоративно-прикладных искусств, как и у Эдуарда Лопаа. Вместе мы учились в Санкт-Петербурге и закончили университет технологий и дизайна по специализации магистры декоративно-прикладных искусств. Вот. С Эдуардом дружно учились, дружили. Очень талантливый, очень усидчивый человек. При этом он очень скромный, дружелюбный и всегда такой ответственный прямо и обязательный, исполнительный очень. И по основным предметам, которыми являлись у нас живопись, рисунок, графика, преподаватели всегда хвалили его прямо, и работы всегда его забирали в художественный фонд, вот как образец для будущего поколения студентов. И я даже уверен, что эти работы до сих пор являются как образцовые, потому что вот прям академическая образцовость у него в работах присутствует, профессионализм. Курстан курсче ынчалдыр практикалаар, музейный зарисовкалар чоруур. Ол Российский РЭМ, этнографический музей, Эрмитажка практикалап чоруп тургаштың. Эрмитажка практикалап чоруп тургаштың. Бо бистиң «Древности Сибири» деп каан зал бар. Ында база маржан ийиниң база ында гальванокопия, ам хаан биле кадынны база ында гальванокопиялап кааннар. Ол экспозицияларның аразында сагылып ажынан тывылган ындыг ол ындыг бляха с изображением лошади деп каан чорду. Бляха. Рог лося деп каан. Ону көрүп алгаштың база, о, бо Тывага мындыг бо скифтер үезинде бистерге турган чүве бо, бону чүге сайзырат, бону чүге хөгжүдүп болбас чүвел, бону сайзырадыр болза эки чүве-дир ам. Чүге дизе бистерде көрүңер, бо кожуунда, чүгле бо Тожу кожуунда-даа эвес, бүдүн Тывавыста аң-меңивистиң сөөк-даяа шупту бар чүве бо черлерге, аны бо кажыывыс. Бо шээр малывыстың кажыктары кайы хире көвей. Ону чыып аар болза, оларны чүге чазап болбазыл? Ам бо дириг амытаннарывысты ынчаар алыр болзувусса, дириг амытаннарывыстың бо Тывада бо кайыын-даа келбээн, бо кайыын-даа келбээн, бо өске регионнардан келбээн, бо Тывавыстың, бо Тожунуң материалдары-дыр, ыяш-даа, бо хайыракан, бо мыйыс, тош мыйызы, кажыктар, бо мындыг. Бо черлерни база бистерде база материал бар-дыр. Ам ону ам чүгле сайзырадыр, изиг-күзел ындыг улустарны база бону хөгжүдер деп база мындыг сорулга салып алган мен. Эдуардтың ажылдарын сөөк-биле кончуг шудургу эки ажылдап турар мастерлерниң бирээзи. Ажылдары делгем, фантазиязы чүү-даа тутпайн турар. Ол чүге дээрге эртем-билии шыырак болуп турар кижи ийин. Кажан мастерниң эртем-билии улуг, сонуургалы кызыгаар чок болза, ынчан ам кылган ажылдары база-ла ындыг болур аан. Солун болур. Оон ам дыка шыырак чүвези чүл дээрге, композиция талазы дыка шыырак болуп тур. Ам бодунуу-биле сөөкке чаарты берген кижи-ле. Сөөктүң ам фактуразы, материалдың бодунуң ам кадыг-чымчаан көрүп тургаштың болза, дыка солун кылдыр кыла берген болуп тур. Ында болза эрги традиция биле чаа традицияны база кадып турар. Бодунуң чаа көрүжү база бар. Ам ынчангаштың бурунгу традиция кандыгыл дээрге, чүгле материалдан эвес, утка-шынар талазы-биле ында дыка солун болуп тур. Мажаалайның, хайыраканның бажындан, бажының сөөгүнден болза, дыка солун композицияларны кылып турар. Ам ол көрүп турарга, скифтерниң боттарының философиязы билип турганы-биле үшке чаартып турган. Үстүү оранда ында угулзалар бар. Ол угулзалар ийи таңмадан бүткен болуп тур. Эге демдектээр таңма, ол ам бичии завиток, бичии чигли чаңгыс борбак мындыг демдек болуп турар. Оон ам деге демдектээрге, S деп, латин S деп үжүк ышкаш демдек болуп турар. Ол ийи демдектен болза, бүдүн Евразияда угулзаларның эгези ол болуп турар ийин. Ам Эдуардтың ол аъдының бажында ол демдектен болза, кончуг таптыг болза, үндүрүп каан үстүү оран оон эгелээн-дир деп билип турар бис. Оон эгелээштиң орта оранга кээрге, орта оранның амытаннары ындыг аа, ында сыын, иви, мыйгак кылып турар. Адыглар бар. Оон адыг дээрге адаккы алды оран хамааржыр. Черлик хаваннар кирип турар. Ынчап кээрге, дириг амытаннар безин шупту ораннарга чаартыр. Эдуард Севенович бистиң бо Тожу кожуунда черле алдарлыг башкы кылдыр ажылдап чоруур. Бистиң бо кожуунда улуг рольду ойнап турар. Бистерниң кожууннуң хөй кезиинде башкыларның, шевер башкыларның эң ындыг талантылыг башкызы болгаштың, эки шыырак уруглар-биле ажылдап чоруур башкывыс кылдыр санаттынып турар. Бодунуң ам эртем-билиин ам аныяк өскенге база дамчыдып турар кижи-дир бо. Өөредип турар, башкылап. Бо үеде болза Эдуард бо оолдар сөөктүң шупту аргаларын дилеп, тып, ажыглап кыла берген. Ынчангаштың мен бодаарымга, тыва мастерлерниң ам аңгыланып турар чүвези дээрге шимчээшкин, иштики шимчээшкин база шыырак-тыр, дыка шыырак. Ам көскү шимчээшкин, көскү талазындан база дыка шыырак болуп турар. Чүге ындыгыл дээрге, ам чуртталганы билиринде дийин. Аң-меңни билиринде. Дыка эки билип турар. Боттары аңнаар, тайгазын кезип турар болгаштың чоок болуп турар. Ол чуртталгадан ыраваан улус дийин. 2014 чылдар үезинде Тожу кожууннуң Тоора-Хемге уран чок училище турган. Ол училищеге болза ындыг сөөк чазаар ындыг салбыр ажыттынар дээн. Оон ол башкы база ол үезинде ам өөреникчилер чыып аар дыка берге боор аан, чаа ажыттынган салбырга. База ам ол башкы-биле чоок таныжар болгаштың, башкыны деткип, кезек оолдар ында ам ойнап чораан, оон кыр аяс суглар сөөк чазаар ындыг салбыр дийин. База ынчаар өөренген бис бир чылдың дургузунда. Оон ам бо хүнге чедир ам башкы-биле катай ам мынчаар катай ажылдап, үеден үеже эдержип, оон кандыг сөөк база хан чамдыкта хоорай черден тывылбас боор, башкының ам чурттап турар чери база кайгамчыктыг ындыг чараш каас-байлак черде, Тожу кожуунда чурттап турар болгаш, ындыг мыйыс-майыстарны база удаа-дараа бисте чоруксулаар. Шак-ла ындыг сөөк чазаар кижилер база Тывада ындыг ховар боор аан. Хан ам дөрт-беш хире кижи бар-даа болза, ам ол үргүлчүнүң ол сөөк кырында чазанмайн турар, өске ажылдарны база кылып турар боор аан. Ам бо башкыны ам демдеглексээр чүвем болза, ам үргүлчүнүң сөөктүң кырында ол эртемни шиңгээдип доктаадып, бодунуң холунуң үжүүн ынчаар арттырып, бир-ле ындыг чүвеге даянып аар боор аан, база кижи анаа-ла чазап, бир-ле чүвени өттүндүр чазаарын эвес, ам дараазында кижиниң бодалынга ындыг чогаадыкчы ажылдар кирер, эптиг бир-ле даяныр төөгү азы бир-ле эге уран чүүлге даянып аар апаар. Ынчангаш ам бо башкының бир онзагай ылгалып турар эжи дээш, ол бистиң Аржаан ийи базырыы. Ол базырыктың ындыг стилин дээр бе хан, өттүнүп, ынчаар чазап, чогаадып, аңаа даянып, хөлчок-ла холунуң үжүүн доктаадып алган деп болур. Харын бо Тожу кожуунга база, Тоора-Хемге база бичии мындыг ус-шеверлерниң ындыг Тожу төп ажыдып, ынчаар ажылдаар болза, ындыг мастерская база херек апаар, дөмей-ле. Аңаа база кештен, ыяштан, сөөктен кылыр ус-шеверлерни чыып алгаштың база аңаа ажылдаар болза, кандыг ирги деп ындыг черле шагдан тура ындыг бодалдыг мен. Чүге дизе кожуунда ам ус-шеверлерни ам чок деп болбас, база бар бооп турар, немей ынчалза-даа бичии уругларны өөредип аар, өске дуу дээди өөредилге черлеринче оларны база белеткеп, эгезинде болза Кызылдың бо уран чүүл колледжинче ынаар киир белеткеп, чүге дизе ол бичии салым-чаяанныг уругларывыс база бар болуп турар. Келир үеде мээң ам бо харын ам профессионалдыг бодумнуң база бо эртем аайы-биле база бичии уругларымга база мынчалдыр сөөк-мыйыс чазаарының база бо хевирин база бичии уругларга база мынчалдыр школа программазынга киирип алгаштың база мындыг бөлгүмден ажыдып ажылдаар болза кандыг ирги деп ындыг база ындыг бодалдыг мен.